Ko taku tauira mō tērā, ko Kahungunu te tangata, nē. I haere ki te ako katoa i tana iwi. Tana iwi katoa ki te hī ika, ki te mahi kai, ki te aha noho. Engari, he rawe pea tana kōrero atu ki a rātou, i taea e rātou ki te tiaki i a rātou anō. I taea e rātou ki te whakanui i a rātou, ki te whakaputa i a rātou ā-tangata. Nā te rawe pea o te kōrero a te rangatira rā a Kahungunu. Wētahi wetiweti ana, kāre e puta he kōrero mā ētahi, engari ko taku kī, ko te rangatira te tangata whakarongo, otirā, mātatau ana ia, mātatau ana ia, kāre a ia i te kere tao, me pēnei koe, me pērā koe, kāo, kei roto i whānau matatau mai a ia, i whāngaihia ia ki ngā kōrero o tana iwi, o tana hapū, o tana whānau. I whāngaihia ia me te reo. I noho whakai, i akongia ia kia noho whakaiti. Ā, ko te tangata he mōhio ki te whakaora i te tangata ā-hinengaro, ā-nākau, ā-tinana. Kaua noho mō te paratē, paratē, kaua noho mō te noho i muri te pene. Nē, me, me ringa raupā tonu, engari me mahi kotahi. Kāre mō te tangata kotahi koina ka kāre ora wā tātou rangatira. Me whakaarohia tērā. Koia.